Tua le i Pasian huna tawh mete i cidam ludam a, cidam ludam nina i Pu Zo Khai. Pu Zo Khai kong cih uh ciangin zong a te kong cih nau zong hi tuan kei na maw, cih ciang e, i nam khat a dinga kipekhia le zahtakna tawh kong sak uh hi na maw. In Pasian in thupha pia ina nang zong hia Australia trip kana ci mai ni maw, cidam ludam a kong hi taka om Zomi innkuante tawh kong kimusak Pasian in khat masa hang maw. Tuna masa pen pen ina i nang le nang, nang thu tawmcik khat nong kigen thei dia, hei a nu le pa ahi zonga pianpih sanggam Khamtungah na khua maw, ci dan tawmcik khat nong kigen thei bebe maw. Zogam Laitui khua maw. I hun val khuapi khat ahi Laitui khua pana 74 kuma na piang hi na. Ka pa, tua BCBC a kici pawl khat, pawlpi tuiphum pana ka khia khat. Tua ah upapi, makaipi a sem Mung Kho Vung hi na, Kho Beng sanggamte pawl in Sia Vung ciang theihpih khat maw. In a nu bel Awi Khan Cing hi, ko unau a piang khempeuh, ko theih ma a piang khempeuh tawh 10 hi na, kum nih bel a sia hi, khat bel kum 10 val khawng a phak pen nusia khat hi na nei. Tuna numei thum le pasal nih a dam lai, kei pen a nau tuh nihna. In ka min takpi Tun Sawm Khai hi na, ka tano a tam pasal thumna ka hih ciang a, pate unau nih ka khai maw. Tun Sawm Khai hi na, Zo Khai pen lawm le gualte na minam nasepna dia kipat ciang a hong kipia ahih ciang it in ka family ni ma zang te. In tuna ka yawan min pen Tun Sawm Khai, Zo Khai. I Australia tu laitak teng maw, Melbourne. Lungdam ei. Tuna i, i taka i lawm le i gualten zong mete dot nop tawmcik khat nei ina tua zong dong in cin. A masa pen ina kei hong dot nop ina bang vai in minam nasep sem dingin hong kipan khiasak hiam? Tua le nang bang kuma i minam vai tawh kisai kipiakhia na hiam cih tawmcik khat hong gen thei le. 1998 kum, 96 kum khawng pana kipan to pian hi a. A taktak a tua masiah tangval lai ciangciang Zomi cih dante pawl i lungsim ah om khol lo. In ZBC labu lo buang i Zo la dangte bang a thei vet lo lel kai ve. Ahi hang Pasian in damtak a hong hei hi ci in kei i gamtatna le kei hanciamna om khol lo le i minam vai dia lawm le gual ten, lawm le gual puzak tawh maw, India lam vai lam lamah 98 kum a va pai tawh in tua zong a minam khawng vei nai khol lo e. Tua le Doctor Tual Cin Neih Sial te pawl a, hia Thang Khan Din, M.Div a zo pa maw? M.Div lo, Master of Philosophy a ci. M.A. maw? Tua pa te pawl, tuate i saklam Lamka biakna siapipa Reverend Kham Vung hi a. Tuate pawl in a, naingan hi tentan an pia hi ve. Kha guk sung. Tua in zong tampi in khanglo sak pian e. Tua masiah bel minam vai a kipai phengphang le nin kibei khol lo. Tua leng galkap ci mai nin kei bang galkap lam kikhol pen in a vaihawmna lamah lut. Tua sunga ei mite i dongtuahnate a don thei a diak in a minam galkap a kineih damiah hon khat nei hi ve maw, no zong na theih tek uh. Tua teng pen Ciaudung tengah lang mahmah hi. Ka vei masak pen tua teng khak hi phot kai ve. Ina kei tauan hong kipiakna Mizo gam ahih ciangah tua area tengah tua teng van tua le minam ukna pen hong om semsem le vai tuamtuam teng tua yang kong ciah suk kik in a 2001 a. Tua ciangah Malaysia tai hong tu le kan pen thau lan hi ten te lai ciangah Malaysia va tai in Malaysia pana thong kiam. Malaysia ka tun ci lai UN lut pah in a 2001 December kha 27 ni a a lut dan na na lamdang peuhmah kei lai simte tawh na na kikaih vet lo. Minam deidanna na om maw, ka veve maw. Tua in themcik hon khoih kha. Tua le hong kiman camp sungah ka om tak ciangah kei a UN ka lut zawh kha guk bang a pha khin bel. A UN ulian tiang pai in hong ki reject hi ci miau e maw. Tua pana ei mi teng bang hong kipampaih zia le a CRC sungah a lut zaw deuh. Tuate nangawn a va hawhawh mimal a maw. Tuate lo siah. Amau leh a tun cianga a khangkha lamte na na lut den. Ei min sinsen tawh tu nangawn a ka feel mahmah pen hi. Ko kiang bangah Melbourne ah Zomi min sitset maw. I sanggam lam, i sanggam kak teuhte ci ni. Kam khawng, he, kam khawng i va phen ni loh cia i heh suak lua e maw. Tua bel tua lai pek pana tua mei ka sungah hong kitawh kuang ngai pen. In camp sungah kei kha 30 le kha 7 om ina, tua sungah UN tawh kido to ngek ngek in. Taden kua ci ding hiam, thu hong kansak leh kei kiang pana thu a puak kik pawlkhat zong nei e. Ci leng camp sungah ka om a, tua pana UN ka etna tawh a taktak a minam vai tua pana hong sosan pan hi cih ngaihsun pian e. Tua man tua zahpi in so lo kei. Ina ka pusuak tak cianga i evidence i cih maw, i lah sil ding hoih taka zong pah. Tua a gentehna amau serial number pen 800 khawng hi. Amau min tawh mi na na lutsak uh. Amau ate na lutsak uh. Ei ate a va pai ciangah, na number tawm lua, lui lo ta. A thak cin 2000 val khawng na na pe ek mawk a serial number. Ken tua lai dal guk bang ngah. Tua bel CRC sungah maw? He, guk bang ngah in tua teng tawh UN ah ten to pah maw. Hih bang dan in hong kibawl ahih manin ah ZAM, Zomi min tawh a kipat ka hi uh hi. Cin phuk cih taka a kiphu a tawpna gamkhapna zong ngah khawng khawng sam maw. Na ZAM ah na member teng registration hong kipia ding hi cih lian le kei Australia hong kisam in ah 2007 February kha ni 4 ni a an sap pen ken nial. Ciah kik geu in ah amau zong chengchauhna tampi om e maw. Ai hah hong nem kik kik in ni 3 sung bang. Tua cianga tawpna na pai kei le na Zomipih teng a makai pan UN te i kalsuanna nawng gaisak ahih manin mang lo ahih manin ci-in ah, banga resettlement hong kipia kenteh a cih cianga emergency meeting samin ZAM pana thuneihna teng kipiakhia in 13 ni a leng February 14 ni a Australia leitang a va sik kai in ngaihnote ni a va tuk kha lian. Ci leng hong kideidanna pana ka minam veina hong khang. Tua hi leh dotna kidawng kha lian tam maw? Mei lungdam a mei hi bang a tel theih ding a le maw na deihsakna nong gen kei. Tua leh i Pa Mang in ah dotnop khat nei in ah amah hun a pia hi leuleu ni. Bia ci nai. I Zo mi sung panin ah i Zo kam pau kam pheng kul lo a maw. I pau kibang napi in ah i Zo mi le i Zo ci. Khuado puan khawng zong Zomi Nam Ni khawng ah zong kihel thei lo. Tua bek kihel theih nading bangci dan a i zo ding hiam? Tua kei le kihel, kigawm lo ding maw, kigawm thei lo ding maw cih dan khat. Tua thei lo ding. Tua bel mi kim theih nop hi maw? Ei zong thei nuam bek hi lo in i lunggulhpi pen hong suak in a. Zo, i sanggam Zo a hong kipatkhiat pen tuna sawt simsim ta in maw? A hang pen ken na khat peuhpeuh thusia khat a hong pian leh a hang i kan kul ahih ciang maw? Ka sutsut ciang kei pat zawhna ciangah a taktak a ci leng Marsala hun lai pek pa kipan i ulian neih hontang zong a Zo kampau Zo awsuah maw? A zang deuhte zong pana he tam mai ve. A gentehna tua i Zolai sinna tua laibu sungah maw, Cingkhup le Ngambawm tangthu khawng a la kiphuakte bang Zoham tawh kiphuak lian. Cih dan khawng hi. Hi napi in a bang cia hih bangah thu hong kilumlet lua hiam cih bel naingan hi hong kitok nawi khat om a ve. Hih pen bang hi ka hiam cih leh Kawl kumpi assimilation policy i cih maw, minam neu teng vukcip ding. A vukcip zawh na dia minam neu teng kitawngsak. Tua lian a awk kha hi ve. Ina tua bana i ka khelh leh i mipihte leh i Pasian nun na maisak hen la, a Zo aw suak zaw deuh, Zoham a zang zaw deuh pen a Tedim khawng hi ta leh i khuapi om zaw deuhna khawngah hun masa la hun lai khawngah sim maw bawl pian maw bang hiam khat maw a om den pen ken ka neu lai a thei pian ka hi ve. Tuate i side effect maw. Tuate i side effect tawh dena i Karl Marx i theory tua sungah a kihencip a kisimmawh minam pen hong pauhkuai inah tawlan hi hong piang a cih pen sanggamte tungah hong tung kha. I minam makai dana uliana a om leulauten zong huai cih bangin un Zote cih dan khata bang hiam khat a lungsimah om kha, masa la hun laipa kipan maw. Tua pen thuak lah uh inah Zomi kicih dingna a sa ding dinmunah amau hong kithun ta. Tua bena i sak penpen le i minam sukna maw. Tua i leh hih a kizop zop kik nading, hih a kitam a kikhangsa a mei masa a dam kik nadia pen a taktakah makaite tungah ding, a grassroot level a cih hih lei a a om ci mai ning, a thi khan lu tanta sate tungah muti lo zaw, makaite tungah. Nambat khatna i minam bup makaite tungah muti. Tuate a Zoham a zangte lamah makaite tungah muti. Hih teng hong kiho thei ding thupi sa hi. Tua lo a bel tu tadia tua mei a kuansan laitak, a kuang zakzak laitak hin maw. Ei le ei a i Buffalo Zomi Innkuan bek in i hanciam hah a piang zo ding hong hi lo. Tua dan natna khat ahih kei leh meima khat pen nai phualsan laitak e. Meima he nai phualsan laitak hong kisat hong kitum ngekngek laitak hin. Lainat huai mahmah. Tuate i minam makaiten tua a gawm tua kul. Minam makai i cihte pau zong tua bel keimah zongin ka khial ngei tam thei keng. Tua Zovai khawng bang bel khial ngei lo koi ve. Ka cih sinsen ah Pasian mai le i mipih mai ah maw. Hinah Zote cih dan, Sihzangte, Khuanote, tua kam pen hih pan ging kei le hoih ding. Tua in ei hong kideidansak. Ei Zomi ci lel ding. Tua in a hon huam ding. Tuate minam bup, minam bup hual huam a vai hawm i hih leh i minampihte i zot kul e maw. Tua a beisa hun sungah a gentehnan US bek huam in gen pak leng, minam Zomi tawh kisai minam bup hual a huam a vai a kihawmte UZO makaite bang i sam ngei hiam? Cihte khawng e maw. I sap leh hong pai lo hiam? Hong pai kei leh, hong pai nop kei leh phamawh kei a cih lam tawh hi zaw maw. Hong pai teitei na dia itna tawh zol maw. Cihte bawl kei bang ka theih nop mahmah hi ci. Hin a taktaka US pen thupi ahi ve. I mite tampi a omna pen le na gam uh suahtak na gam la hi, leitung bup i power maw. Tua i a laizang ci mai leng power guipi, thahatna, leitung i thahatna guipi a om kha na uh ciang ua. Hih US a i minam makaite hong siam leh kigawm kik na ding a haksa hi het lo. Meima pen a dam thei ahi ve. Tulaitak nasem ah ai a nai lakhia thei peuh leng, a nai lakkhiatna pen kiniamkhiat a kul le kiniamkhiat ve ni i minam makaite maw. In a UZO makaite zong tawh hoihtaka kiho theih nading na na hanciam leh tua in i minam hon gawm zo in teh. Kei up no, kei lam, kei bang a mimal lametna i aw tua. Amau lungsim lian bel a veipih nading, veipih mahmah ing, telsiam mahmah ing ka cih hah, amau veina zahna lang zong ka bat loh mel kithei lo e. A hang bel a veite nak vei mahmah thei hi ciang maw. A pualam pana muten tua leng ta heh tak kei e ci pen khat in sih ngam zah dong a heh thei na na hi. Heh tua ciang amau a mimalte i thuakna thuk zaw thei, upmawhsa zong na na dai zaw thei. Tuate minam makaite hong kigawm tua le tua in hong gawm ziau ding hi cih kei lametna hi. President pa zong dot lo mang nei pu te na amah. Amah a dot ding tam pek mah hi ve aw. Kei lungdam ei tuni dildilna i Zomi Innkuan tawh maitang silsel a kimu thei maw tawh. I thugente zong picing khin mahmah. I Zogam, i Zomite a ding, i khuapu, i khuasung, i la sung a ding hi mawk i cina. Nakpi takin ah ZIB mite zong lungdam hong ko a, na hun le na nite zong tawl zong tawl ding hun te kicing lo mah ka se le themkhat hong dong mah ta. A mi ding le om khin, a gam ding le om khin. Ina Zomite koici kipumkhat semsem ding i hiam cih pen kei ka lunggulhna hi. Sepkhopna, bawlkhopna picing khin hi mah le zong, tua pen practical a i sep khitna hi biakin i lungsimte koici a pumkhat thei ding mate. Tuipi gal a om Zomite hi zongin ah, mualdawn a teng Zomite hi zongin ah, koici kipumkhat thei ding. Hih pana thu khat kivaihawm in ah hua kibang lian ding, kivaihawm pen mate. Tui khat ah i luan theihna, i kipumkhatna pen koici dan pumkhat thei semsem ding i hiam cih khat kei ka lunggulhpih hi tua. Kei muhna kipumkhat, khut khat, khut khat tawi, khe khat khai pat bang lianlian cih bel a Mangkangte khong lo in a na hi zo hi lo. En i limit, ahih kei leh setting boundary ci, kikikhunna ciangtan khat ei mite thei kei nai hang. Tual niam lo, i thusinnate niam lai lo te maw. Gentehna, kei tunga nong lamet, ken nang kong sepsak dia nong lamet pen sang lo thei. Ken nang tung pana nong, kei a dia nong sepsak dia ka seh pen, ka lamet pen sang lo thei. Tuan kitukalna piangsak den maw, kikhasiat nai lo. Tua leh pawlpi nih upna kibang kengkeng lo, gentehna in ah, Seven Day le Tuiphum bang a upna kibang lo ci maw, a kikhop ni zong kibang lo. Hihte gel i minam tualsung vaihawm khopna amau i expectation ci a lamet uh. Hihte in bang bawl le hihte tungah lamet. Hihte in, hihte tung, hihte in bang hong bawl ding ci a lametna uh e. Tua i saikakna kikim lo den. Gentehna en i gama hih teng pana sum na na dong ding a, i gama te hih pana thupia ziauziau ding. Tua ci a deih. Amau a cian i, amau i kim le paam le a mun le mual zil a ei cih bang na na hi thei lo. A vaihawm ding zong ei kiang pana ci mai nin, ei kiang system le amau kiang na na kibang nawn lo. Tua hi tak cianga ei cih bang ahih loh cianga ei heh pah. Tua dang tam ahi ve. Tua mah bang amau zong hih ei kiangah tua bang hi, hi thei lo hi. Hia a gal pana, a gal pana huih tawh hong sai cihna mun mah e maw. Hong om ta. Tua hi leh ei tung panin ah amau in bang ciang lamen leh kilawm a, en zong amau i sep thei ding leh amau in hong zuih thei ding maw. Bang ciang lamen, tua i lametna i koih tan maw, setting limit cih khat tua kisam mahmah i minam sungah. In khut khat tawi khe khat khai tua mah bel a leitung bup a kibang thei, a kibang thei ngei lo ding. Tua ahih ciangin ei lametna sang lo zek maw, niam lo zek maw, i lang lamate, i tuipi gal khatate lametna niam lo zek maw, sang lo zek maw cih tua khai tuahna siam kisam sa hi. Tuate minam sung kipawlnate na i cih pawlpi, pawlpi na i minam susia, susia ngiat ahih ciangin mual suang phun nuam kitam kei le hoih ding. An kuang tuam zon nuam kitam kei le hoih ding. Tua in i minam susia hi maw. I minam kipumkhatna dia a taktakin ci leng, tu laitak bang pastor-te, pastor pite i pawlpi hau pente i thu kinak zuih mahmah hi ve i minam sungah. Pilin hai ta leh, lai sin khol ta kei le pawlpi hau pa hi mawk ahih ciangin thu nei mahmah hi ve. Tua hi leh hiten amau ankuang a sia tuan ding ahi lo, ngeina lamah a mipihte, a pawlpi mite suahtakna a piak zek uh. In amau i identity humsak lo ding. Khristian khempeuh Jesu behte hiam peuh ci zanzan lo zaw dih hi ina. Minam kigawmkhopna maw, minam i ngeina lamsang la sinkhopna kipan maw, Khuado khawng bang khawng bawlkhopna kipan a pawlpi mite uh suahtakna pia leh a taktaka tu dinmunah no kiangah pawlkhat hi uh ci lo a maw? Gen om nai lo. Pawlpi li le nga a omna munah a pawlpite uh hehpih huaisa ka ve a pawlpi mite uh. Khumcipna sungah om ei ve. Liberty om lo, freedom om lo ahi ve. Pai leh a makaite a maipuam ning lau ahih ciangin va pai ngam lo ta maw? Tua ahih teh i mipihte it i hih leh, pawlpi makai khempeuh in i mipihte it i hih leh khahkhia ding, suaktasak ding. Tua in i minam khangto leh semkhawm thei pen ni cih kei muhna hi. Tua in ah lungdam mahmah hi. Tua gentehna in ah na cih dan in ah, in ah esaih sungah a omsa bangmah in ah i pastor-te mahmah in i minam a ding veina le freedom tak in ah na hong semkhia leh pen hi ko gen bang in ah, deidanna hi ken maw, kitukalh thei e maw na ci pen ka meeting uh khawng kitukalh gawp thei in ah schedule ko mong nei ko hong pan zong hi thei in cin. Tua pen meeting vai khat om le zong tua dah kitukalh cih khawng om ningning thei e maw, mun khempeuh hi lel ci mai uh tua pen. Tua khat in ah hih pen koici in ah i biakna lam ah makai teng in zong nakpi takin ah mipite a ding mawte, i minam veite a dingin ah tua dan in ah hong seh khawm hi leh tua khat pen tua dan ah na gen dan in tua pen hong lem pen ding dan khat in. Kei zong tua hoih sang. Tuate tua lian pen no bang hih Buffalo Zomite cidam lai na uh te maw? Hi thei hi leh, a hi thei teltel leh Sia Pau zongin meeting, pawlpi meeting hi tengah Mangkang gam hi ta ahih ciangin mai meeting ding pen tua kigel kholsa hi ta ahih ciang maw? Huai, Zomi Innkuan makai lamte uh mai nipi tua ni mate tua hun meeting sawm ve ung in. No a tawh a kituak kham hia cia kizaksak kul. No zong i minam meeting khat nei nuam hang ei cih leh Sia Pau tua ni, tua ni meeting leng hoih sa ve ung in. I pawlpi vai tawh a kitukalh kha dia. Tua in minam cidamsak lian ding. Khangto semsem hi. Minam siatna pen maw, a tua dante thei hiuhiau, piate pawl in mai kal sa hi ni meeting ding ci, ei zong ci lian e. Thei thei dia, a vaihawm om liang e maw. Tua pen na na omsak vet kei leu cin a, na na ho ding, Sia Pau zong na ho ding e maw. Tua leh lem lian. A haksa tawh kibat ham maw, a ci lam, a ci lam haksa tawh kibang ding. Ei zong mit si le sa tawh maw. Khat vei zo khol le cin a zong zawh nop ding la puak pa na ci na na. Hong nuam to le ni, i kisap dan bek zong e maw. I cin a, khat vei sak khin peuh na, sak khin dan nuam e. Dialkhai tawh kisai, tua in ah ka vei napi uh a, hi tak ah leitung om Zomi khempeuh in vei in cin, tun ei Kawlgam pan a pusuak khia a tamzaw hi Kachin khawng, Dek khawngte bangin tun Buffalo khua sung mah va en le, inn kong lut lian le amau i state dan mah tawh na nei lian mawk uh ei. Bang hang ei Zomite in tuni ciang i nei zo nai lo hiam? A koi zui zaw ding hiam? Tam lua zaw hiam? Tua pen nang i lunggulhna le nang i lametna dan khat mah gen thei dia. Dialkhai bel a kihau lua hi ve maw ta. Nei pan. I kei ngaihsutna bangah tua Vaphual lim le aksi kua nidang a bawl uh maw, siamsinte lan. Tua pawlkhat in hoih a sa om e maw. Ai a lan tungah ganhing om ngei lo e. Midang, mi khang, gam khangtote a en leng maw. Tua khat hi in tuate siamsin lai-a siamsin a na cihte sa bua a khalkhalamte mah tawh a kibawl uh hi in. Tua pen thu a hong lut nawn pha lo thong lai Zomi movement a maw. Tua hi teh tua lan pen kizang thei lo. Tua hi lan a hong om masa pen sisan tampi in a piaksa, ci mai ni, zahtakna a piaksa pen ZRO lan bek om bilbel lai ve. Tua hi ciang a ken Malaysia tua zang, Australia zong a tua zang in a ZRO thupi hi ka cihna zong hi tuan sap lo. Ai a sisan tawh a kilei maw, thautang tawh sisan tawh a kiciam a lan a kibia pen tua bek om pan e. Tua a dang gentehna ZNC lan te khong naingan hi party lan ahih ciang a maw, kizang thei lo. Kizang thei lo. In tu laitak ta ding pen tua lan hi lumu i lam hi ta leh, naingan i lam hi ta leh, sipuai lam hi ta leh, tua lan hi i lut, i hat san laitak, i lut san laitak a ve maw. A kitawh, mei bang hi a kitawh cil i ciang a, tua singlamteh a san le a eng le naipak maw, tua lian zat zang kim thei leng vang om in. Tua bang Australia, tua ka bawlna peuh ah hi ta leh bang, tu tung bang ZAA te hong thusiam bilbel in a sticker a fan zonna ding uh a maw. Tua lan lian sticker an bawl in a mawtaw tungah kibelh thei dia. Pek nga cih khawng a zuak in. Tua pen lei in a kibelh liklek ve vai ve ei mi teng a. In tua bang khawng om. In kei feeling lian le kei sanzia lian a, tua zang kim photphot ding. Galkap tampi zongin a nuntakna bei nasa, sisan a luan nasa maw. Hi mi tampi takin zahtakna a piaksa tua Gialkhai pen i zat dia a kilawm khat hi ci kei bang. Naingan hi hi lo maw tua. Sisan thu ai ciang a. Tua lan tawh kisai dot maimai khat a, tua hi Buffalo ZIP IO a mate. A lan khat bawl dingin gel na nei te le maw. Tua sungah ZRO, ZRA te i dan pen zang dingin a, a sungah ko i Buffalo logo tua ci piak ding leng pen ZRO, ZRA ten nuam maw a sa uh tam, a hi thei lo tam. Kei lian muhna le ngaihsutna. He, kei lian a sungah gamtang hi nawn lo. Kaihte gen thei lian keng le tua lian bel siamna om in um keng. In ki uniform na zong hi pah in. Tua sungah ei logo khat i koih pen sia het lo dia. ZRO te khut nuai a um cihna maw le. In khat veivei i nei bang a minam movement khat i lutangpi khat a i tuatna hi phot ahih teh maw. In a ei lam bekbek in army cih lam bekbek in tuat leng bel civil a dingin a hong lem lo tawh kimen a O lam in tuat uh leng maw, organization khat, reunification organization a khiatna mahmah nong na se le lai teh maw. Ei movement thupi masa pen khat hong suak ahih teh no logo khat na guan bek uh bel siatna om in um. Kei mimal muhna maw. Mahmah hi le. Tua teng mah bawl bawl sa. Theih loh teng zong hong kidong khin in a zong tampi tak zong ka theihna zong khang tawm mahmah ci ni maw. Ina na hun mahmah gim ta le te tawl ta le te hi banga hong piak zong dam hong ni. Nuam sa hi ken. Zomi Innkuan Buffalo ahi le Buffalo a om Zomite a dingin a nang i hanthawn mate, nang i thapiakna khawng le tua ciang nia i video pen online ah mate, YouTube ah kikha ding mai na, YouTube ah i mipihte a dingin a nang i gen nop, mipihte a ding phattuamna om ding ahih kei leh nangmah i lungngaihna, lunglutna, na deihna thu gen nop nang nei hiam? Hun tom na khat. Buffalo a Zomi teng thupi sa ing. No kiang pana ka sin thu hoih tampi om zawsop in a, ahi zong kon thapiak nop bel na kipawlkhopna uh, na kizoptuahna uh maw, na cidamsak semsem in a, lungnopmawhnate i gen tangtang mah pen meeting sunga lungnopmawhnate gen ngam loin a pua pana dena himhim ka lungkim kei cihte a om ngei lo ding meeting sungah kici hi. A nung i zuihzuih Mangkangte meeting dan khawng mah en zel in maw, tua mah tung kalto le cin i nam i minam pen hong kipto suak dia, na nasepna hong tangzai semsem ding cih kei lametna hi. Tuate i mipih pumpi i theihpih ding i ka ngaihsut ka phawk mahmah khat pen internet zong pan gelh zel in i hihna i mangngilh thei. Zomi i hihna i mangngilh theih bana Zogam a lo kho singkua cimawh dong tuakte i hi lam kimangngilh zel e maw. Tua te Zogam a hausa upa zong a pang ngei khol lo i hi lam zong kimangngilh thei zel. Gamdang tuipi gal i tun cianga i ngeina lui teng mangngilh thei het mawk uh ve. Tua in ah kiphatsakna lungsim hong kim sangsak e maw. Tuate i hihna lui i mangngilh tak cianga i tengah a hipi kisa pah khia. Tua in ah ei teng zong hong kitawngsak thei, tunglam pana i thupha zong khak thei e. Tua i teh Zomi i hihna tuipi gal khat a gamkeu simmawhna nuai, thuneihna i nuaicipna khual pana a khangte i hih lam a kuamah pen i mangngilh loh ding tua thupi sa. Ina tuna i hi tenga Pa Mung SB na tun lo nei ina amah hun a pia hi ni. Kei kong nunop pen, kong lam ei, kong lam ei, amah i tak ciang mate. Kei kong nunop pen, a tam lo tua na gen na sungah, a ken ta maw. Ahi zongin ah, kong lam tek pen, bang hiam cih leh, mipi in zong, kei ni lunggul khat, a kei le kei thei lam khat, a thei lam ni lam tak ni tak ciang mate. Bang bang hi leh, kei question khat bang hiam cih leh, Malaysia a hi ZAA pen bang hanga hong ding hia, cih pen tu na bang khat nang introduction lam ni khat ta. Ahi zongin ah, hih ZAA pen bang hanga din hia, ciang i dinkhiatna pen bang thupi a, bang poimawh pen ta hiam mate. Tu hun tak ciang Zomite na tamzaw in ah Chin lunggulh veve pian om lai ci ni. Tuni ciangciang Malaysia pana, ZAA mah, ZAA i phutkhiat pan kipan a Zomi ciah i din zawhna pana i hamphatna, i Satan, diang a na gen bang na Khalkha lamte na, CRC suma omte na, i mite, ei Zomite a i silam nambat pen, amau mite na lutsak in ah, Satan te pawl pana i hamphatna khat mate. Mipi in hong theihpih hen la, Zomi i minam min pen zumpih ding hi lo le, tha pia dingin, innkuan sungah nupite bang ciak diakdiak in ah a pasalte uh pen tua lam sangah number one a Pasian pen koih ding hi napi in ah, a nihna pen minam a pen i biak kei leh i minam bangci leh i biakna bangci ding mate. I biakna bangci leh i minam bangci ding ci khat amah i level khat le ZAM in dinkhiatna le Zomi a i dinna pen a thupitna khat hong gen thei diam ci in ah ka lunggulhna maw. ZAM hong patkhiatna pen hih US pana tua, ka beh pau ci mai ning maw. Pu Thang Khen Pau. Pu Thang Khen Pau hong hoih in ah, aman tua laitaka a vei pen hih tengah dong tuakte no sum kidon haksa mahmah ahih teh, li le nga kiseh un la, dong tuakte a ding gamdang a tung khinsate tungah sum donsak un, palai sem un. Cian tua sawn ahi ve. Ko tua mi 61 i ang, 62 tua a magazine masa pen zong om in cin maw. Tua hon kam khap bang ai a hon pulak cianga kilunggulh tek in ah mi 60 val Zosai a meeting kinei. Tua ah kimanin a kei idea a ci bek ka hih le bel zong, a hih kei khak le Pasian hon na maisak hen la mipite na. Ka lungsim ah tua ka meeting laitak ua bang hong lut hiam cih leh, hih sum dong lel tak tin ah a dong tuakte pia ding, a sum a nek gaih khitte bei lel e maw. Tua san a kipawlna khat hih tawh kiphut le hoih zaw in cei cin. Bang le bang le kipawlna khat phut zaw ni. Hih Malaysia a Zomi teng a kihuai, i huai na ding ah, tuate i phut ding tampi om hi. UN ah ei hong kideidanna teng maw, hoihtak a i haksatna i puak zawh kul, i pulak zawh kul. Hi in ah tua ding ngiat mah bulphuh in ah kipawlna khat tunin phut zaw ni. Tua sum dong ding lel ciang hi kei zaw ni. Sum zong ngen kei ni. Gamdang a tungsate kiangah amau zong innkuanpih tek nei ahih teh maw. Khualam ah cih teng ka sut tuan cianga hoih kisa pah in, a mimal in ci leng ka mapanpih masak pen, a pan mun lian in ci leng Pa Kim maw, Pa Kim Hau Kim. Tua ciangah ZCF pana Pu Mang Bawite, Pu Hang Kapte, tuate kei tawh a kithuahpi pen kei sa a nau zaw thamin tun Sweden a Cinpi maw, Langsuan Cin, SB mah hi na. Amahte pawl tua teng tawh a khut kilen lian dinga keksa om lian. Tuate sum le pai lamsang pen Pasian in thupha pian U Zam Dal, tua Mali a pawl sai pen maw. U Zam Dal pen amah mite pau kawm leng ready hi den lel sum tawh bel. In ko teng hong kipek khia masa ci ni. Hi na, tupna lian pen dongtuakte tua ma a ka gen ding mangngilh in, Cinpi in a, Cinpi zong hi, a dang zong om kha in cin maw. Khuate i makai tektek khong. Kei kithuahpih deuh Cinpi pen sum ngah kingkeng lo a, cina a om a, a kisap nak le vat delh in zato puak cihte. Kei thong pana kong pusuak cianga va zui den kaih cia. Tua zongin kei bang ai a, i tawsawnna maw. Nasia taka pia thuah ve, hi na nasep a hoih mahmah hi vio. Mimal in sem kei in, kipawlna tu sem leng hi pen muibul mahmah hi ve. Ka cihcih kawm kala tua Pu Thang Khen Pau hong pai lian, tua meeting tawh kituak. Tua le Pasian in tua teng bang ai a hon zom hoih to ai ve. Ina, tua teng tawh kipan hin, kipatna inn sap ding bang bel a patau tek, sum om kingkeng lo, member zong kibawl nai lo ahih cianga, inn 1200 man sap dia kigen ek e. Pa Kim bangin lamdang a sa mahmah hi, Zokhai a bang ci peuhmah le koi a lak sawm ai tam cih le hong piangpiang ziau in kipatna dia U Zam Dal, U Dal Zam Dal in a sum hong pia in i sabaw teng bang teng hong pia in tua innpi ci ni, Zomi innpi ci in. Tua hong ding, tua pana computer sia likliak hong kipia khawng mah hin tua teng tawh i banga membership pawl tawm pakin a i logo ding bang kei man mawk soih suk, kei bang computer siam vet lo hin. Tu dong i mipite Pasian thupha pia in a masate zahtakna tawh tu dong tua suangthu kizang lai. Hin i cihnopna a suangthu himhim pen lawmte tungah kei i gencianna, ka sutcianna suangthu thum lo in a bel kisuang thei lo. I pu i pa thucin ngiat maw. Suangthu thum i cih teh tua laphuak khat in ngai aw, nang le kei le Topa a cih dan a thum i kipawlna maw. Tua hi le meikuang pan ding, i minam mei a kuan nading a ei tawh, i minam bup tawh, i Pasian tawh maw. Tua teng kithuah peuh le meikuang ding cih teng tawh a kipan to hi na. A metna lian bel a masa pen cina dong tuakte kuamah don thuah lo a, ei man va don pah thei. Tuate tua hun lai UN ah cina dong tuakte zato pai cianga tampipi bei ahih cianga UN in hon bawlsak nading, hon huh nadinga midang biakpiak kul nawn lo a, ei le ei in va deng thei pah. Tua bek tham lo a, tua bang UN in huhna a piak leh UN card ngah ding bel tichia mahmah zel. A nih a hong hoih maw. Tuate case ci mai nin a muh ei tangthu a at thei lo vive ve Zomite maw. Mai in a, in tua deihtaka huh sum a kila vet lo. Hi ei tua bel Pasian mai le i mipihte mai a ka gen kikkik. Sum kila vet lo a case le kibawlsak, a kisap le interview kisinsak. A hang bel ken nak tuak lo mahmah tak veipi tak kei hong ki interview hi. Kha 30 le kha 7 sung kem ah a kisual ciatciat ka hih ciangin tua teng i mipihte phattuampih maw. Tua bek tham lo a, a gamla zaw deuh phattuamna a om lai pen ZAM kipan a CRC te i ginat lohna evidence tawh i lah ciangin a CRC a na lut veve te zong CRC te na mawk bawl ngam nawn lo pah. Tua bekbek zong a met hi khin lai maw. In a met bel sut bang lak leng bei lo dei te tua teng a huampi in ci leng. Tua non dotna tawh a hong kidawng khat a. Dawng mah e. Hei sung a khat kei a pi cik zero khat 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 khat. Tuni ZAM te Pu Zo Khai tua mate Pu Hau Kim te, amau lawng teng cin i maw, tua teng in ah ZAM pen Malaysia hong khut khia tak ciangin ah tuni ei teng mate, i innkuan kuan ah i beh i phung ah i khua i khua khua i tun theihna pen amau teng hong pan theihna hang hi mate. Hi na, tua pen hih USA tung khinsa hita lehang, Malaysia tung khinsa te le inn lamah om laite in mate, nupite pan kipan, naupangte pan kipan in ah, papite bek hi lo mate, naupangte dong na ciangin ah i minam vai ah, tua nung a ka gen khat bang hiam cih leh, eite, ei Zomite pen i nu le pate in ah biakna hong makaih in ah, za a za mah hong makaih hi. Ahi zongin tuni ciangciang biakna lo ahi minam mai kong ah patna khat vei bek nei nai lo hi. Tua pen minam vai thu i gen tak ciangin i mipihte in minam vai thu tawh kisai ahi leh pen question mark pen a lungsim uh om hi a ci pai pen bang ai tam, bang ni ai tam, kisam maw le, thupi maw le ci ai, a kisapna i sam lohna pen thei nai lo. Tua tak ciangah, tua ka gen tak ciangah i biakna pen thupi sak lo ding cihna hi kilkel lo in ah, i minam a pen i san kei leh cih khat nang i ngaihsutna dan khat kong gen thei dan kei ka gen dan kong na maw. Minam le biakna. Minam le. Tua lian pen kei muhna tua lai dang khawng hi gam a suakta gamte i tun teh i teng zong hi a khangno teng mahmah zong e maw, a kon i tampi om in ah lai sim thei. Ei gam dan a library no kiau ko sungah Myanmar tamai cih khawng, Myanmar yazawen tua teng bek khawng a kisim theihna mun hi loin leitung bup thu a kisim theihna mun ahih ciang kihampha in ah, tuate khawng i sim kankan teh minam le biakna pen a taktak a minam tungah biakna ding hi zaw lai a ve. Gentehna, Hebrews i cih Hebia minamte maw, Israel-te Pasian in a pattahna pen a biakna uh a taktak a a minam tungah ding i cih nopna, a minam sanga, a biakna sanga a minam masa zaw lai a ve. Tua hi in, tua zomah ei tawh a omkhawm, a khangkhawm, ei hong ukte ci leng, Kawlte bang maw. Kawl i cih nak le Buddhist hi lian ahi ve. Hin, amau feeling bangah, tangpi Kawlte feeling bangah, amau Kawl Bama ahih mana Buddhist cih pen automatic a theihsa a koih ahi ve maw. Tua khat, Kawlte khat pen i pasalte, i makte hi ta leh, i mote hi ta leh, Khristian hong suakte amau mi a tuat nawn lo ahi ve. Tua hi leh i biakna pen minam hong hi zaw ahi ve. A kitelna tua i biakna pen minam hong hi zaw. In, ei a pen hong ki brainwash dan, ki lian lo khat a hong ki brainwash laklawh maw. Mangkangte in brainwash masa hi, hi kim lai. Kawlte ukna ah brainwash nihna maw. Second brainwashing process. Tua thuak thuak i cianga minam le biakna a tonkhawm thei ding sa lo. I pate gualten maw. Minam le biakna pen tui le sathau bangin ci uh e. Tua lianin i minam siasak. A siat mah bangah i biakna zong sia pah. Amah minam a cidam kei le biakna cidam lo. Minam a cidam le biakna cidam hi bek. Minam a cidam mana biakna a hong hoih ding hi zaw. Tua hi cianga kei deih, kei muhna tua hi lian ahih ciang kei kon deihsak pen i minam khangno khempeuh ka deihsak pen i minam kizopna tua khaugui pen hong cidam photphot ding. Biakna patau lo. Tua hong cidam phot leh biakna pen gentehna kha le Pasian, eima lungsim kha le Pasian kizopna cianga a ut tekin suakta takin bia ta leh ei kikhihna pen hong kip mahmah hi lai. Tua tak cianga a kung a hong hoih cianga a tungah pak nam kim hong pak bang hong hi lo ding, hong et nawn mahmah ci hi. Ina tua kon dawnna a hi pianna. Hi mah. Hi tak mah. Ina tua i minam sungah pen ina tua nong genna cing mahmah maw. Ken zong kei om muan kawma i minam si Buffalo ciangciang a, ka hanciamna ka kizui a. Ken zong kei i mipite tung pan ka feeling teng pen hong dong hi zaw e maw. Tua khat tena, ken tena na, picnic bang gen pak sing ni ci le tua zong picnic kipai in a. Pawlkhat te na, ZCC in zong picnic bawl in tua te bang pai man lo in a. ZID picnic pai ciang pai ding kilawm sa kei. Ci na leng om e maw. Tua ngaihsutna pen man lo ka cih na. I minam ahi zong, ZCC ahi zong pen na pen kigawm hi a, kibang hi a, pumkhat hi ci pen telsak nuam e. I tua pai lo hang a pai man lo na ta ciang na tua pen hi pen u pai hamtang kul ding hi. Bang hang hiam cih leh na minam ahi, minam dangte i pawi hi lo hi. Ci khat pen telsak nuam e. Hi lo a. Tua pen kei zong ka tuak hi. Ko ZCF kipan in a, mi ka tam mah a, no zah khawng ka phak lai a. ZCF pan a panmun len upate zong a minam kipawlna bang lele. Tua a kithuah khop lian a thahat mahmah, nuam mahmah hi ve maw. Tua a hong siat pa kipan pen minam vaihawmna zong a sia hi mai tu lo. En, ka sang, kei innkuanpihte a gensia, ka khuapih, ka Melbourne khuapihte a gensia ka suak le zong hong kimaisak hen la maw. Tua biakna le minam vai a tonkhawm lai teng nuam. Numei naupang in zong nuamsa ngiat. Tua a hong siat lian a kipan nuam nawn lo. Kizopna, minam kidap zopna zong nuam nawn lo. Tua hi leh a nuam teel ding maw, a sia mah teel ding. Mi khat peuh i, mi nih le thum i min ngah theihna tua pawlpi a paite i kalsuan zia. Mipi in, mipi ngiat in maw, amen zaw ding maw, i minam kipumkhat zaw ni ci, amen zaw ding maw, ei teel theihna hi lian tua, kei muhna maw. Amen. Mipi tungah power, full power om ahi ve tua. No song question kei keng pan. Pan a ba zong song pan. Pawlpi, biakna pawlpi in minam vai a sep uh gen vai ci dan kan tuam mate. Pen minam kipawlna om ahih tak ciangin minam kipawlna ten sep zaw le hoih zaw ding hiam? Ahih kei leh pawlpi mah in tua dan te pawl kawm i a Pasian thu bek sep sep in hoih zaw lo hiam? A minam vai kipawlna pen minam vai sep te pawl pen minam vai in sem le i paidan a kitukkhatna pen a beng diam ci khat nang i ngaihsut na. Tua lian pen hih Buffalo a no kei kon muhna ciangah na na kipumkhat lai uh cin maw? Tua kei muhna lian a bel mun dang zongah i Zomi hualpi huamin gen leng biakna sungah gamdang i tunteh tua i gen vai tawh a kinak pheh lingleng kitam ahi ve. Gentehna sih ciangin a tul nga kigal dei manin a min pia ni cih dante pawl ciang. Tua pen a taktakin i mipite kisapna, tangpi kisapna sam ahi. Ina, hi thei le tuate pen thupi sim kei leng a hoih zaw hi. Kei muhna maw. A hang pen, tu-in a gentehna nei hiah, Pa Khup in pawlpi khat nei ding, nang pawlpi khat nei ding e. Ai ah Zomi ah kigawm nuam. A hanciam tuak kim lai. Pa Khup in ah, ei pawl i sih ciangin ah, tul nga in kigal ding. Inn lamah i nu i pa khat in hong nusiat leh 500 i siat vat ding cihte pawl. Nang tua zah kim mah maw, ci ahi ve. Tua hileh a Zomi min tawh a hong pai ding pen no ai tuak a dai khan lian na hih ciang uh a. Gentehna nang pawl sungah khat hong si. Tua pen nang pawl a na gen vai, na sih kival na ding 4500 ci pak mai ne maw, 500 a tawm zaw Pa Khup a sa. Tua pia ding hi mah. Ai ah hih lam pan a tua kipawlkhopna le i Zo ngeina ngiat sih i kidelhna maw. Tuate nangawn susia mawk ahi ve. Sihdelhna nangawn kidelh nawn lo. Amau a pawlpi in tua zah in vui lel in teh. A taktak a tua in huang neu maw, sat tuamtuam ahi maw. Tua sah hi thei hileh kha lam, kha sunga khantohna lam pen biakna lam a maw. Hinah a biakna siate mah zong minam makai kong pang lel hinah tua gen vai lam dong hu ci a kipan maw. Tua cianga i tua emergency vaite pawl khawng e. Gentehna i gam khawng a buaina lianpi hong om vat, tuate hih nading khawng bang biakinn pan ahi sanah a biakinn a upa teng mah tawh a Zomi kipawlna min tawh maw. Hih lian, hih lian lian. Tua in a taktakin koi koi a Zomi om khempeuhte in tua zang thei leng tua i minam sungah cidamna hong om ding. Amah khat in ko pawl a tua zah, ko pawl hi kei e cih dante in a, a nidang a Ken i tua tu kisaina gen mahmah ngei ken i ko kiang zong a maw. Hih lamten amau tanman ciat nei, ciangtan nei uh e. Tua zah sih le tul thum maw. Hih lamten zong tua bangmah. Hih in a tua in khih gai ahih cianga i mel theih mahmah le ci mai nin a nidanga a sih cianga a gentehna a pa khawng si, a nu khawng si, 100 khawng a kigal ek pen. Amau tua in na khat ciang en i tuakte a tua i galsate nang hong gal nawn lo ek thei maw ka hi. Tua in pen i Zo ngeina khat le khat kisiatvanna, khat le khat kidonna, kitutpihna cihte siasak maw ka hi. Tua le i biakna pen bina ba hin cidamna maw cidamna lo ci le natna hi, natna lianpi piangsak zaw hi. Tuaite biakna in a biakna sem hen la, minam kipawlna in a minam khempeuh huai in a masuan zom le a biakna tawh zom khawm ding e. Pawlkhat leuleu in biakna ite nang gentehna nang pastor na ite minam kipawlna pa keu cihte pawl tawh haivai sa ding. Pastor zong minam makai ah om ding hi zaw. Gentehna i Nelson Mandela te khawng nak pastor lua kisa te lai ve maw. Minam makaipi mai ve ci dan a. Tua dan a hoih in la thei leng ve lo. Cidam huai hanan mai minam maw. Lungdam mahmah ei. Tuna i khangnote hun pen pak ni maw. Pu Zo Khai ko khangno lam pan mate ko tuat tuat le ei Zomi khangnote mate bang ciang a sem khawng i kal sung leng mate ei kal le ya ding bang ci lam tuam bang ci nang lam pan mate nang luhsak dan le nang thak piak nop dan. Khangnote bel ko ci mai nin lulat pai pawlte ci dan le mi lailak pawl maw. No a khangno zaw new generation laka kihel in ko a lailak pawlte te i pate a lui zaw ci dan in tuat le ko veina zah no na na vei pha lo neu ciang maw. Ko thuak zah ko put zah zong tua a hong khangthak ten hon vei pha lo, hon phu pha lo. A senpi taka om to thei neu ciang ua khangno sunga minam vai lungsimpi taka lutna maw kiam mahmah i lamdang i tun se mah maw. Tua bel hi thei leh tua teng i cidamsak na dia laisimna le Zolai maw, Zolai theihna le i ngeina teng theihna in tampi tak hong kai tua nei ve. A gentehna culture lam hong hat leu cin tua in a no teng mahmah zong ki-unauna hong khangsak. Tua cianga kimaingakna hong khangsak in tua in sepkhopna tua kizopna hong khauh photphot le nasep khiatna pen hong muibun mahmah ding i gam khawng a maw. Tua cianga gentehna kipawlna peuh cin sak le khang kidem maimai a sum khawng khak ziau cih dante hi lo zaw a project maw. Khangno no ciang ua laisim hong hat ding, project bawl hong siam ding, i gamah bang bang teng a kisam pen ei koi teng a pang thei gentehna nidang lai nai ngan di tama i cihte a zawh loh dingpi, a bat zawh loh dingpi, a kawmpi a gengen dan hi lo maw. Project tungah en bang teng sem thei tampi. Tua ei i tha thei te la maw, project soisiam. Tua tel i minam sungah kisam hiam. Project maw, simankeng, simankeng suai ding, tua tungah sem to ding. Tua in muibun sak pen ding. In gentehna biakna lam sanga vision lianpi nei ding, i tan khawng ci hi lo, tu hun bel a taktaka tu hun pen simankeng kimawk soi nawn lo, vision kimawk koih nawn lo, i vision tan pen ei i bang a quality thei taka maw, hi tan ai le hi tan, tua lian a tung lian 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 a kisoi hun hi ta, computer hun hi ta ai cianga. In khangno ten pen hanciamna, pankhopna thupi mah, tua mah pen a laisimna le tua project soisiamna suai khawm maw. In i minam sung a khantoh nading a khangno teng kigawm tuah nading bel culture i ngeina, Zo ngeina maw. A gentehna pakpak in zong a masa pen zong in pan lam bang kisiam lo cia i Zo lapi khawng e. Na na sin khawm in, na na kithuah khawm leu cin tua bekbek in cidam, i minam cidam sak a hong kithuah khawm leu ciang ua maw. Tua dan khat in bang ci i dotna tawh hong kihal lo na. Hoi, in ha ciang kong dot nop kik khat a. Madai tun ko ciang ci leng, ko Zomi tawh kisai in pen hih zah tan i minam i veina a kipatkhiatna sawt nai lo ciang mate, ko ka ngaihsut dan uh tuam khat in nidang a ci leng Zomi lam bang, mi bang, mi Chin bang ci khawng kithei va kiawlmawh lo ci ni maw. Hih gamdang khawng i tung ciang a mate kibuai hi thut kei ca ko lam pa zong bang ci khat vei ciang maw. Bang ci dan a le Zomite mate bang ci Chin le Zomi pen bang ci dan a kindam lamdang zia ci ni. Ei nidang khawng le no ba lu myo le Chin lu myo kici zia maw. Tun ciang khat le zong kidawng kha khial thei maw ci dan khawng le. Hi na a kilamdanna zong lo lam tak lo hi. A diakdiak in ah ko ciang thu khat hin ko nungak khangto ding te mate bang ci ko makaih thei ding, bang ci nan makaih leng hoih ding hiam ci bang gen thei hiam? Chin le Zomi kal pen bang ai a generational problem a cih khat a khang zui a piahtana pi khat hi maw. I pute ci mai nin i tel pen Captain Mang Tung Nung CNO an phun masa hi ve mah maw. Chin National Organization ahi ve. Tua lai a Pu Mang Tung i tabeh pen ka pa bang hin maw, tua me suaina ai. Ci kang hon on khat bang a ngai ve ka pa. In amau tua lai a Chin a cih teh, Zomi a cih teh, a Chin bup a huam, a huam lo cih hi lo. Amau tua a sam ngiat. Zomi a cih bel tua Chin a sam huai ve maw tua lai a. Ai a, naingan hi hong kikhel to in a. Tua Karl Marx maw, i sociologist, sociology founder pi pa e. Mai a. Tua pa i muhkhiatna hong man mahmah ve. A phih neih khan daw, miu nuai su a ci e. A kihen pen tua minam neu khat pen hong puak kham in a, hong koi muh maw. Tua panin a tawlan hi hong kipan hi a ci e. Man mahmah. Lawmten na na ciamteh ei theih loh kal a, masa mah hun tawh hong kizom to in a. Ci mai nin a Zomi cih ciang a Chin a ci lianlian teng pen lutang lamah hong om. In a Zomi ut ta kei leh a na nial vet lo a, a na om khikhe teng sungah deihtak a na na kithunuai ve. Na na kithunuai ciang a lawmten naingan lampi a hong hoih lian leh a miat tho ci mai leng maw, naingan hi a miat tho in a, ko Chin Zomi hi kei ung e ci lian e. Tua tak ciang tun en hih bang zawh nua Chin va ci leng zong amau a nui ve kai ve. Zomi bang a gilo piante nan ci nuam lo lai. Khemia deuh Tedim ci lele. In Chin, nga deuh Chin cin amau Chin pen a bup lak hi lo. Tua hi teh ei pen hon cihpih nuam lopite khong Zomi hi mah teh va cih tantan sa ei a kici teng maw, kithuhual phul sa. In tua teh i minam i hihna pen ei sanga a teek zaw ci mai nin, a picing zaw maw, i pu i pa tampite zong dam lai in kuamah laphuakna hi ta leh, ngeina genna hi ta leh, kuamah Chin minam, Chin ngeina, Chin zaila cih a om ngei lo hi maw. I hihna man tak tawh ei a kilo thei laitak hi ve. Tua pen i tu i tate tungah i vawh ngiat ding, ei Chin hi lo, Zomi cih maw. Chin pen i lawmten amau pau zongah a khiatna a om lo hi napi in bup lak mawk ahi ve. Naingan hi a miat tho e. Hon bup lak khin in ah thuneihna khawng nei le amau zong a sung uah gentehna Laimi cih khawng khat peuh in khel veng. Tu tadia bel ei a pampaih theih nading le Kawl kumpi ci mai nin amau lawm a zawlte amau in maw, a mai et peuhpeuh lem masa. Tuate a mai etna dia Chin a zang phot uh hi lo. Amau nangawn in a deih hi khol lo ahi. A sawt lo amau zong. Ngai veve ding maw. Tua hi teh i Zomi hihna pen ei identity man taktak ahi teh i tu i tate i lawm i gualte tungah maw, i vawh vawh kul. Minam i cih bel vawh kul zia kei maw. Tua hi kei leh no suah zel kei leh, aw, hi mah viang aw Chin cin. Tua bang i gente pawlkhat i sanggamte a Chin lam ci mai leng a lunglut zaw piante. Kei bang a Khalkhate khong a mudah mahmah dian tuate ken Khalkha lawm hoih tampi nei lele. Tuate a tuam minam vai, minam vai. Mi muhdah dia ci. Zomi i in mana a Zomi a kici nuam lote muhdah ni lai zang lo e maw. Ken zong mudah lo e. No zong mudah lo e. Ai ha, minam vai pen minam vai. Tangpi vai pen tangpi vai. Tua hi kei muhna maw. suan kul lo, ahi a ei teng pen i identity man tawh i zawh ngiat. Tua dia kivawh, kivawh, kivawh le hong po, hong kham, hong sam lo dia maw. Tua i lametna hi. Khangnote amau bangci ding a vai a nei lai hi na maw, pai. A pai nuam tau hi na amau tua hang a hong sai sai tam ni. Hong thahat lo khangnote, khangnote pen minam i a na kat maw, i mailam, i maingat pen no teng e. I no teng nong hat nak uh le i nu i pate a kitawng phangphang phial zong a, a buak mit zo ding no teng, i minam a tawisang zo ding no teng na ciang maw. Ci dong kici le gen ciatciat leu cin. Tun i kipat cih bel haksa pian maw. I gentehna zum khawng ai, are you Chin khawng kici le maw. No ci lianlian ni. I am Zomi ci ciatciat lo ni. Tua le hong dong te nang Chin State pan hi lo maw ci. Hi mah ing. Ai a ko Chin State sak lam a omte pen cik mah in Chin a kici ngei lo te hi lo. Zomi kici hi lo. Ci leng amau ciamteh lele maw. In kamphen khawng zong om ziahziah. Tu ciangciang bel Chin khawng hi mai ding len maw. Ai ha, va gen ciatciat leu cin. Chin a cih pen khiatna nei lo hi na. Tuate hun na ngau le, hong dot khak uh le, ken tangtang Chin cih pen ko pau hi ta le. A Khalkha lamte pau hi ta le, khiatna a nei vet lo kammal hi. In ko Chin kici ngei lo hi. Ka state bel Chin State cia, Mangkangte le Kawlte kal a hong kiciap sak man hi. Tua hi lo. Tua le amau hong lunglut lian dongdong in maw. Tua teng pen i minam a promote hi le in a, tawisanna hi lo. Tua na cih leh, Zomi Tedim cih zong kithei ta hi na maw. Tua kamphen ka lawmpate bang ci mai ni maw, ka nite amau pen kamphen in a tua tengah i hong kidong ni hiam ka cih leh maw, Chin kici na, Chin a gei ah Zomi/Chin Tedim maw, Zomi/Tedim pau ci na, Zomi tampi tak in zong maw, Zo pau, Tedim pau ci na, bang ci ni a, request uh maw, tua dan om hi ci. Tua ka cih ciang a nidang hi leh Chin i cih nak leh, kei hih lai bang ci ni Chin a cih nak a leh bel Khalkha i ke Falam hi ni a te. Tua na bel Chin a cih leh Zomi Tedim pau ci na na ki ngen ngiat ta ci na maw. Tulai din mun a bel tua kamphen, contact khawng na maw. Na na serious tuan khol lo lel ding ka cih nopna. Chin, tuate Zomi a cih leh, a Chin koih ken na cih tektek se bang lo lel. A Zomi a om himhim phot ding thupi a maw. Title khat i nei ding maw. Pawlkhat in a tua nangawn, khuapah belbal tua lam hong i thei nai diam lo sa. Chin State pan a pai hi ciang maw. Tua lian a serious lo lo ding a, Zomi, Zomi na cih, ka cih uh leh, tua Tedim na cih uh a kibang hi, a pau maw. Kilamdang pingteng lo le lai ciang maw. Tua na gen tua kizom khat hi, ka sawm khat hi. Tua tak lai a, lawmte khat ni kang sangin lam a sia, sia, sia maw. Tua in a, kei pen Zomi tawh kisai pen, amah dingah sin kia den kha kei ciang a, kha ve bang dong hiam ci leh. Na tu na tate uh mate, Chin a kiciapteh hi maw. Zomi cih na ciapteh lo hiam ci. Nang hi thei na hiam ci. Hi thei mah ding hi no, na mipite hong hi khum ci. Hi tua pen, Zalai Bial nu le pa teng, ko ki dingin, i tate i min, na minam min a, Chin cih pan a, Zomi a, lai na ding pen, lampi ngom. Ci ni maw, hi na hiam, tua pen, a man hi thei ding ci ciangin a 50% pen, half ta ni ta ci ni maw. Hi na, tua pen 50% hi nai lo. Hi nai lo, hi tua pen. Mipite i ta, nu le pate i lungsim pen. Ka et et laitak le, EC sungah zong gen ding ciang a sungah ka lem maw. Nang a hi ko. Ko kiang mangah nunga census a maw. Ko census nei a, Zomi ci ding. A Zomi kici thei lua ci a lamlak dia ABC, ABS maw. Ulian khat e, tua census ulianpi khat cia le. MIC pan a hong kicialsak in, na, Sawmthang Pa Pau, na veh pa Mak Pa e, tua. A tua nangawn pen, Tedim Chin hiam, kilan lan maw, a yang a, ko man a percent 60 bek in bel, Zomi na na ci sinsen sam maw. Ko innkuan bekbek bang bel. Nga hong i pa, tua lian suak ngai. Aw, hi lai maw. Hi dan, sumte. Hi dan. Tua dan a ka tuatte bel Zomi bel a om sitset hi ta lel lai ve. Australia bang a maw. Ka te kamphen zong Zomi mah om lel. In pawlkhat officer gilo le a tua i Khalkha lamte in a na thun zawh pianten Zomi cih bang kei kei Tedim Chin ci peuh hong ci mawkmawk e. A om ngei kei le a omsak ding. Ko a Zomi hi bel. A pau om mawk mah lo. A kici ciatciat na hi. A taktakin bel 2007 ma bel a na om lo mah hi. Zomi ci thadah a Tedim Chin na mawn a na kithei lo ve. Tua Centrelink a kici i bang a Kawlgam hi leh bahu mi suak lo na maw, mi khempeuh a kizopsakna thaphan cih khong hi ngah nai. Tua tengah hun cih takah hun kei mah na in kamphen sem pai. Kei a sungah Zomi, Mizo a bek a ken pau thei mang in cin ka zolh suk a tua Zomi ang pah kiu keng lel in. Tuam tuam mahmah. Hi nam min tawh a kizom mah de. Zo kihalin mi le kizom a Zomi pen mipi lungsim ngaihsutna dingah. So, nang na ngaihsutna bang gen thei dia. Khat tena Zo pen noun hi na, mi pen noun na kizom hi. Ci kong a, i grammatical a ya maw. Kei le pakhat tena la, Zomi ni tena, Zomi pen, Zomi ci lim pen a kizom ding. Bang noun, bang verb, bang grammatical ta kisai lo. Minam min pen ama minam hi. A min bang a ding hi. Ci khong, kei bang kei ngaihsutna ci ni maw. Nang i muhna, tua nung a England a Sia Kit Khan Khawl. Hi pen Zomite literature lam a makai lamte na, hi pen hong sut ding uh, i sam ding hi. Ci khan gen ngei a maw. Nang i muhna bang ci, nang ngaihsut nang sanna. Kei muhna le kei sanna lian bel Zomi a malkhen a maw. I vekpi a i san theih leh kei zong san theihpih. A ready. Zomi cia i gawm a i vekpi a i san theih leh a ready kei ve a mansa. Serious lo maw. Ai hah a kinial ding hi lian leng Zomi i cih sangin ah Zomi cin gawm leng leitung bup i kalsuan zia maw, tua nung mah a zuizui a delhdelh hi ciangah, ci mai ni i mikangte i nung mah a kizuizui a ve. A gentehna Germany, Germany khong a kigawm ai ve. A minam cia Germany pen a gam hi na, German a minam. Zomi, Zogam i cih daudau sa, Zomi, Zogam cin a word tegel gawm leng tua pen gualbat vai sa i delhdelhte, i delhdelhte i nung a kilawm thu khat tawh a delh thei suak dih ve. English, England maw, Irish, Ireland cihte pawl khawng e. A tuamtuam kamau na gelh lo in gawm e. New Zealand, New Zealand te zel in bel new a thak maw, a thak a cihna pen a tuam in gelh in Zealand maw, tua a thu tuam ci ta leng. In hih i gam liante America, American khen se lo em maw. Ei a mikangte pattah sa mai phot hi beng lai lam hi ta le, lumuyi lam hi ta le, biakna nangawn amau hong puak hin. I Topa Jesu kum suk napi i Israel pupite na hong puak zo lo ta ai cianga Mangkangte hong puak hi mawk hin. Amau amah a zui zo i te Zomi i cihsa Zomi, Zogam, Zo-an maw, Zovok, Zo-an. Tua ken mansa ing in ei a. I minam bup in i ZI buppi khawng in leitung bup ZI in a. Tua ci ni a cih le bel kei bang a zui mawk hi le. Pawlkhat te na Zomi people ci bang om thei ding hiam ci bang tua concept tua bang ci. Om thei. A hang pen American people a kicihna laibu tampi om ai ve. English people kici. English pen a mi hi khin napi in people tawh kizopna tampi om e. Tua leuleu bel i laisim tamsak leng kinialna om vet lo hi. Tua i question tek i question tek lotna pen i sanggam Zo lo mate. Zo ham sang te na. Zomi ci zaw le ciang people ci lai pen double mi ci bang om thei lo hi ci amau question pen. Dotna tam lel le ciang a kei dawn tang a nang idea tawh kong dawn suk le ning a kong dotna hi le lam le. Zomi people om lua ken zong zang. I council kong maw, Victorian to state, state kumpi suang pen maw, state gam ukte tua na khat na kong Zomi people a kici mah hi le. Tua leuleu laibu tampi sim le American people, Irish people, England people kici na, English people kici le. A English hi mem pen mi hi khin napi in English people kici lua. Tua le pawlkhat ten Zomi lakah a tam nading a S a theh pen a kilawm mahmah, kilawm lo. Ken zong theh ngei ing tua. A hi thei ding mah a zang cia. Mangkangte a i cin bang lak le hi thei hi ngial le bang. ZOMISH. English dan a maw. Zomis. Koi lopi tua. Na la lopi. Picing lam hi zo. H bel a bel lai ding maw. Okay. I pau zang maw, Zo pau i cih nop kei leh. Zomis. Zomis. I le lai he. Idiom maw, idiom. Tua dan hi kei san dan. Tun, US ngam sungah ei Zomite i kipawlnapi, suak ve, i pawlnapi ZIUSA le ZAUSA pen a koici dan a kilamdang a, a koici dan dinmun tuak a ding a koi bang ciang hiam cih tua thei nuam ing e, i khum thei ding hiam maw? ZIUSA le ZAUSA pen no gam hi na. A hoih khom khat no zong na tel zaw hun cin ko bel a pualam pana amau i aims and objective i cih tua kipawlna i ngimna maw. A neng a tawng a thei lo kote a bangci kilamdang hiam cih zong ka theih nop khat hi bilbel in. Tuate amau i aims and objective pen zong theihpih nuam, ka theih nop mahmah khat hi. A nih tuak in a maw. In lai sungah i sim dan, internet le website dan a ka et teh ZIUSA in a, a naingan yi ahih buang ahih lo buang khat hin, naingan yi lam hih lo cih dan khat ging zaw pian le kilawm. A sepkhiatna bel ahih leh, sum kaikhawm a huhna lamah hat sa in thupi sa in. Tuate ZAUSA leuleu a website uh ka et teh naingan yi tawh kizom minam movement lamsang lunglut zaw le kilawm pian in. Aia amau a aims and objective i cih maw. A ngimna, a tupna uh mipi tungah a no kiangah hong tangko ahih leh ken no tung pan a thei nuam hi zaw ing e. Ko a dang ci mai leng gam pualam bangah hong kitangko pha lo ahih teh kei zong ka theih nop khat hi tua a kilamdanna. Thei nuam le thei nuam tektek hi zaw ing e. Thei nuam le thei nuam kidong. Lungdam ei le. ZIB na, Pu Zo Khai a ding na lungdam kohna. I ZIB fund sung pan hi lo in a mipite i tung pan a, itna tawh piakkhiatna sum le pai kidong hi in a. Tua hi interview na ka man uh tak ciangin a, President pa i nasepna boss te in a saya mate an ne khopna khat zawhna. Hi lai. Ye, na me. ZI he khan sau he lo. ZIB. ZIB.